Абон нӕ алӕвӕрды уазӕг у паддзахадон службӕгӕнӕг, журналист, блогер, волонтер, активист Тыбылты Алан. Уымӕн абон фадат ис рӕзгӕ фӕлтӕримӕ диалоджы хуызы аныхас кӕнын ӕмӕ сын сӕ фарстытӕн дзуаппытӕ раттын. Йӕ кармӕ нӕ кӕсгӕ Аланӕн бантыст ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр къабӕзты йӕ арӕхстдзинад равдисын. Уый йӕхи аккагӕй равдыста информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕргълӕууӕгӕй уӕвгӕйӕ дӕр ӕмӕ ма хуымӕтӕг волонтерӕй дӕр. Зӕгъӕн ис, Алан рӕзгӕ фӕлтӕрӕн кӕй у бафӕзминаг, ахӕм ӕнтыстытӕ йӕ къухы куыд бафтыдысты ӕмӕ йӕ царды иууыл тынгдӕр цӕмӕн аргъ кӕны, уыдон фӕдыл ӕргомӕй радзурдзӕн гимназ Альбион-ы хистӕркъласонтӕн. Аланы гас нӕм цу нӕ алӕвӕрдмӕ абон дӕ ӕрбахуыдтам ӕмӕ ацы хабар куы фехъуыстай, уӕд дын ӕнӕнхъӕлӕджы уыд. Иуырдыгӕй мын ӕнӕнхъӕлӕджы уыд, фӕлӕ алыхатт дӕр тынг уарзын ӕрбацӕуын нӕ паддзахадон телеуынынадмӕ. Сӕмӕ уый тыххӕй ӕмӕ джы кусынч диссаджы адӕм, ӕз кӕй уарзын, мӕ мӕн чи уарзы, уыцы адӕм. Мӕ мӕн тынг ӕхсызгон у, ам кӕй дӕн абон уый. Абон дӕм сывӕллӕттӕ лӕвӕрдзысты фарстытӕ ӕмӕ цӕттӕ дӕ сӕ фарстытӕн сын раст дзуаппытӕ дӕттай. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй сывӕллӕттӕ хордыгӕй куы ссӕуой, уӕд сӕ зӕрдӕ ма бахуда. Мӕ зӕгъой, ома цымыдисон нын уыдис, нӕ сахат уа, шос уа, уый арвыстам дзӕбӕхӕй, цымыдисонӕй. Ӕмӕ чидӕр гӕнӕнимӕ хъуыды кӕны мӕ сывӕллӕтты ӕнчоны фӕсойын. Фӕлӕ фыццаджыдӕр сӕ нӕ хъӕуы сойын, дыккаджыдӕр та ӕнчон нӕу. Алчидӕр сывӕллӕтты алчидӕр ӕмбарынч мӕ мӕ бон куыд у, афтӕ сараздзӕн, афтӕ цӕмӕй ардыгӕй ацӕуой дзӕбӕх ӕнкъарӕнтимӕ. Hello. Тыбылты Сослан. Алан, ӕгас нӕм цу. Ӕхсызгон нын у рӕстӕг кӕй ӕссардтай ӕмӕ нӕ алӕвӕрдмӕ кӕй фӕуазӕг дӕ. Цыбыртӕй ма мын радзур дӕ царды фӕдыл. Мӕ ном хуыйны Тыбылты Алан. Сымах ахуыр кӕнут гимназия Альбионы, раздӕр уыдис ӕвдӕм астӕуккаг скъола. Уым ахуыр кодтон ӕз. 2006 азы йӕ каст фӕдӕн. Стӕй ацыдтӕн Мӕскуымӕ ахуыр кӕнынмӕ. Уым дыууӕ ахуырад райстон. Иу аз ӕмӕ ӕрдӕг акуыстон начальник правового управления. Мӕ специальностмӕ гӕсгӕ мӕ стӕй фӕстӕмӕ ссыдтӕн Ирыстонмӕ, уый тыххӕй ма мӕ тынг фӕндыдис фӕстӕмӕ ссӕуын нӕ горӕтмӕ, нӕ республикӕмӕ, цӕмӕй ам кусон, цӕмӕй ам мӕ бон цы у, уый саразон хорзӕй. Мӕ нымад ӕрхӕм сӕрӕн. Тыбылты Аннӕ. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ды дӕхи фӕлварыс ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр рӕтты. Акуыстай журналисттӕй, стӕй ма паддзахадон службӕйы дӕр. Дӕ зӕрдӕмӕ дзы иууыл ӕввахсдӕр кӕцы куыст у ӕмӕ дӕм дарддӕр цы фӕндтӕ ис? Фыццаг спорт уыдис, стӕй ахуыр уыдис, стӕй юристӕй акуыстон. Юристы куыст мӕм сымыдисон нӕ фӕкасти. Сӕмӕ уый тыххӕй мӕ хъуамӕ бирӕ бодой, мӕ фыссой, ӕндӕр куыст афтӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, монотонный куыст у тынг. Стӕй бацыдтӕн госслужбӕмӕ. Администрацияма президентама. Уым та сарӕзтон. Уым та куыстон общественный организацията, ис общественный организациятӕмӕ, политикон партиятӕ. Уыдонимӕ куыстон, взаимодействовать кодтон. Мӕ хӕйдӕр уыдис адӕмимӕ ӕмбӕлыс, ныхас кӕныс, изучать кӕныс. Мӕ президентӕн доклад кӕныс, стӕй комитет информацийы хистӕр стӕн. Информациимӕ та сыхауы газеттӕ, Хуссар Ирыстоны газеттӕ, телеуынынад, радио, информационное агентство РЭС. Мӕ уым фӕкуыстон, уым дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдис ӕмӕ уый тыххӕй мӕ журналистикӕ иумиагӕй у творческий куыст. Творческий у мӕ адӕм дӕр кусынц, афтӕ интересный адӕм. Стӕй уый фӕстӕ Шордов тӕрсыди, мӕ мӕхӕдӕг дӕр райдыдтон журналистӕй кусын. Мӕ уый та ӕппӕты фылдӕр фӕсыди мӕ зӕрдӕмӕ, ростонӕй куы зӕгъон, уӕд. Не зоныс, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн статусмӕ гӕсгӕ хофтӕ сисӕм, дӕлдӕр у кӕм куыстон, уыдонӕй. Фӕлӕ цымыдисмӕ гӕсгӕ та мӕнӕн уыдис цымыдисондӕр уыдонӕй ӕппӕтӕй дӕр. Уый тыххӕй ма мӕнӕн мӕ жанр уыдис, ӕз кӕм куыстон, уый уыдис интервью. Ӕз разный мӕнӕн цымыдисон чи уыди, ус адӕммӕ фӕзырдтон ма иу сем арӕзтон интервьютӕ. Мӕхицӕн зӕгъӕм, спортсмен зӕгъ спортсмен, кӕнӕг сисӕм мӕнӕ Ирыстон чи къахгӕдта, кӕнӕг ӕндӕр мӕ ӕндӕр адӕм. Мӕ мимӕ алы райсом дӕр фӕндыди тынг мӕ куыстмӕ. Чыбыртӕй афтӕ зӕгъдзӕн. Фылдӕр цыди мӕ зӕрдӕмӕ журналистикӕ, фӕлӕ госслужбӕйы дӕр, государственный службӕйы дӕр мӕндӕр-мӕндӕр бынӕтты йӕ афтӕ зӕгъдзӕн, мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъын байдайы. Не должность там должна красить человека, а человек должен красить должность. Кӕмфӕнды куы куса, уӕддӕр хъуамӕ дӕ куыст афтӕ кӕна, ӕмӕ иннӕ куы бакӕса, зӕгъа, мӕнӕ ма сӕ дзӕбӕх, ма сӕ диссаджы куыст бакодта. Хӕрзӕвзонгӕй дыууын авдазыдӕй дӕ ӕхсджыты лӕвӕрд ӕрцыд бӕрнон хӕс. Сӕвӕрдтой дӕ информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдарӕй. Ацы хъуыддагӕн ӕнцон уыд ӕви зын? Херммел фылдӕр сӕумӕ афтӕ зӕгъын байдам ме мбӕлтты ме мбӕлттимӕ куы бадын бойдан, уӕд гыццылӕй кӕддӕр министр куы уыдтӕн, усы азы кой куы кӕнын бойдан, уӕд афтӕ сӕмӕ зӕгъын бойдан, кӕмдӕрӕй джизӕгӕй дӕр зӕгъын бойдан, фӕлӕ сӕг дӕр ахъуыды мыл кӕнут. Телевидение, газеттӕ, сайт, иуылдӕр усы коллективтӕ хауынчытӕ ӕмӕ ома сыуазынч, сыфыссынч, иуылдӕр хауы дӕумӕ. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцон куыст нӕу, куы йӕ кусой, уӕд ӕнцон куыст нӕу. Ирон лофтӕ куы ахъуыды кӕнын байдон, уый гӕнӕн и опыт мын уыйас нӕ уыдис. Фӕлӕ мӕ тынг фӕндыди кусын. Мӕ, мӕ бон куыд уыди, афтӕ куыстон. Хсӕв-иу, изӕр-иу бирӕ дӕр баззадтӕн, фӕлӕ-иу мӕ куыст бакодтон. Мӕ мӕмӕ гӕсгӕ усы ӕстӕм ссыгъдис мӕ боны, уый сарӕзтон. Виктория, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ спорты цы хуызтӕй хъӕуы архайын? Спорты алы хуыз дӕр у хорз, ӕмӕ уый тыххӕй ма спорт адӕймагӕн ӕвзарӕн ницы дӕтты хорз йеддӕмӕ. Дӕ буар дын хуыздӕр кӕны, донголиз дын хуыздӕр кӕны, дӕ хуыз хуыздӕр у алцӕмӕй дӕр. Алцӕмӕй дӕр у хорз, фӕлӕ мӕнӕн фылдӕр сӕумӕ зӕрдӕмӕ конечно, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, футбол. Уый тыххӕй ма футболмӕ бирӕ фӕсыдтӕн. Мӕ зӕрдӕ мын хӕуи зӕгъы, алкӕй сорды мидӕг дӕр уа спорт. Спорты смох ссорджыстут спортивный секция алы хатт дӕр хорз ӕмбӕлттӕ. Кӕдон фӕндджын ис размӕ сӕвз куыд смоховтӕ. Спорт тынг дӕтты ма ноджы характер. Сылгоймагӕн дӕр, нӕлгоймаг чызгӕн, лӕппуйӕн характер. Мадоноджени хорз характер. Гӕнӕни ды спортмӕ мосаймӕ шыдар аразаймӕ, дӕстӕй нолыр фӕнд аразынмӕ зӕгъай нӕ. Фӕлӕ спорты та куыд у, иу соревнованимӕ сӕвы сырдӕгоз, иуоз, мӕм сӕттӕ кӕныс дӕхи. Мӕдӕнцтӕ уже шортмӕ дӕр хизы. Вот шыдар дӕ фӕнды сорозын, уӕдӕ миоз дӕр сӕттӕ кӕнджа, фӕлӕ сорозджа. Мӕ усы характер дӕр тынг дӕтты. Кӕд спорты чемпионтӕ ма суат, уӕд ын шорты тынг баххуыс кӕнджи. Мӕ мӕ зӕрдӕ хӕуи зӕгъы, цӕмӕй спорты спорт дӕр уа шорты уа. Бекъойты Аниса. Паддзахадон телеуынады кусгӕ ды цӕттӕ кодтай авторон алӕвӕрд большое интервью, зӕгъгӕ. Зӕгъ-ма, кӕимӕ дӕ фӕндид аныхас кӕнын ацы алӕвӕрды фӕлгӕтты? Сымахӕм куы бакӕсат, уӕд уын рӕстдзинӕдтӕ уӕ сӕры адӕймаг нывӕра ахӕмтӕ. Зӕгъӕм, ис нӕм бирӕ хъайтартӕ. Ис нӕм хуымӕтӕг адӕм, кӕд уын тынг уарзын чи Ирыстон, ӕз ӕй зонын. Ерын сӕ иугай-иугай ныхӕстӕн, цӕмӕй иннӕты ма смӕсты кӕнын куыддӕр, фӕлӕ нӕм бирӕ ис. Зӕгъӕн нӕм ахӕм дохтуртӕ ис, сӕ федтон ковиды. Мӕ уым бафынӕй кодтой. Мӕ та сыхъуылыст, мӕ та ӕддӕмӕ хӕдзармӕ нӕ цыдысты. Уым бафынӕй кодта. Ясмина фӕсимӕ уыйас бафӕллади. Мӕ та фӕстӕмӕ ахызтис, гыццыл баулӕфыди. Мӕ та фӕстӕмӕ схызти, мӕ та йӕ хъуыддаг кӕны. Алчи афтӕ нӕ уыди, фӕлӕ уыди ахӕмтӕ. Уыдис ахӕмтӕ, бирӕ хъайтартӕ нӕм ис, кӕд уын херын дӕр хӕссын, чи размӕ дӕр фӕхӕссыдысты, мӕ хорз сабиттон фенын кодтой. Фӕнды мӕ сдӕйттӕг нӕм президенттӕ уыдис, уыдонӕй дӕр интервьютӕ райсын. Мӕ фӕнды бафӕрсын, хорзӕй дӕр цы уыдис, мӕ зӕгъӕм, неудобный вопростӕ дӕр сӕм раттын. Сӕмӕ уый тыххӕй ӕмӕ уый у Дженис, уый у нӕ истори. Нӕ истори, нӕ паддзахады истори. Мӕ сӕмӕй смох сӕ херын зонут, фӕлӕ смохӕн джен хъӕбултӕ, стӕй уыдонӕн джен, стӕй уыдонӕн видео бою кӕнджысты, мӕ бакӕсджысты, мӕ зонджысты шоди. Сӕмӕй нын нӕ фӕдонтӕ хафтам озагъой, ходон нын нишы дӕр ныууагътой, хом ходчо ходуди ма да кӕм сты, кӕм мала бакӕсӕм, чи джоди, президент чи. Мӕн фӕнди таушы хабар сараз. Стӕй экономика чи мбары, экономика чи мбары, ууыл азурӕм. Хъуамӕ гӕнӕн ис саразын, цӕмӕй нӕ экономикӕ размӕ рацӕуа. Фӕндид мӕ хуымӕтӕг адӕмӕй дӕр райсын, хуымӕтӕг сӕхи сӕ куыст хорз чи кӕны. Уалыты Аннӕ. 2002-ӕм азы ӕппӕт дунейы апарахат тӕссаг вирус COVID-19. Уӕды рӕстӕджы ды дӕр уыдтӕ волонтер ӕмӕ стыр ӕххуыс бакодтай медиктӕн сырх зонӕйы. Радзур ма нын, иуыл тынгдӕр дыл цы хабар бандӕвтайы фӕдыл. Федтон тынг зындзинад иуӕрдыгӕй. Мӕ иннӕрдыгӕй та федтон тынг хорз лӕппутӕ, тынг хъайтар лӕппутӕ мӕ чызджыты дӕр, дохтуртӕй дӕр, медсестратӕй дӕр. Иу хабарон, хъуамӕ зӕгъон, чызг медсестра ӕмӕ джодис зӕронд ус, зӕронд уже асӕргӕ ус, афтӕ ма ӕвзӕр кодта ма уже нал улӕфыди, мӕ кислород, махтӕ кислород бахастам, стыр баллонтӕ уыдысты, зонут ӕвӕццӕгӕн. Мӕ хаусы кислород бахастам, мӕ бай кодтам. Мӕ ихот хохам хабар ссыди, мӕ куыддӕр ӕвӕццӕгӕн бирӕ адӕм нӕ уыди, мӕ куыддӕр ма йӕ схӕссӕм, уымӕн йӕ кислород фӕсимӕ, ус нал улӕфы. Мӕ чызг, ӕвзонг чызг, Йӕ раласта зонгутӕй се дорас иуджеуди сум. Я дорас раласта, мӕ прям райдыдта искусственный дыхание аразын. Маджы хохам уарзондзинад федтон хаусы моментӕн, ахӕм хъайтардзинадджы федтон уыцы чызгӕй. Херын дӕр ын йӕ ном нӕ зонын, афтӕ куыддӕр идгундчы уыдис тох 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 мӕн. Йӕ ном дӕр ын нӕ бафарстон, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ кӕд фенад, ӕй базонджын ис. Мӕ дӕсӕрӕн бон бирӕ уӕд. Ноджы ма иу ахӕм момент. Немӕ уыдис иу лӕппу. Мӕ йӕ мад уыдис уӕззау рынчын, зын рынчын. Мӕ сӕмӕ уый дӕр ма фӕрынчын кӕна, уый тыххӕй мӕ адӕймаг рынчын куы уа, мӕ мын уый ноджы ковид куы бахӕсса, уӕд тынг ӕвзӕр вӕййы хабар. Мӕ иумӕ фӕсырдис йе мбалмӕ, хӕдзармӕ дӕр нӕ ссыди, фӕлӕ ссыдис, бонӕй басыдис. Йӕ куыст-иу бакодта, хсӕвӕй куы бахъуыд, уӕд-иу йӕ куыст бакодта, стӕй ацыди йе мбалмӕ. Мӕ йе мбалмӕ сырди иу бон, иумӕ уый хӕдзармӕ нӕ басыди. Стӕй уыдис афтӕ бирӕ-бирӕ хорз лӕппутӕ, диссаджы лӕппутӕ. COVID-19 уыди адӕймагӕн тӕссаг. Мадина такса дӕнӕнизджиадӕн. Телевизорӕн дӕр ницы зӕрд кодтой, интернетӕн дӕр ницы зӕрд кодтой, уымӕ тынг тӕссаг у адӕймагӕн, тынг диссаджы ӕвзӕр низ у, куыддӕр уымӕ. Йыл алчидӕр хъуыды кодта, ну мӕ нӕ зыдтам, шы у, хернӕ уже алчидӕр ӕй зоны, мӕ уӕддӕр куыддӕр ӕнцондӕр нын у, фӕлӕ хевӕдӕй ничи зыдта. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алчидӕр нӕ кӕмдӕр тарсти, фӕлӕ ма зохӕм момент зӕгъджынӕн, ӕмӕ мӕнӕн мӕ бинонтӕ хом нӕ уыдысты. Ӕз уыдтӕн иунӕгӕй. Мӕн уӕддӕр ӕнцон сӕ мидӕг уыдис. Мӕнӕн ӕнцон уыдис мӕ ӕз никӕл бахӕссӕн кӕнджан. Комкоммӕ росыдтӕн хӕдзармӕ, салам дӕр никӕм дарддӕр ёсыдтӕн, кӕмӕйдӕр мӕ больницӕмӕ ӕз ӕввахс цӕрын. Бирӕ лӕппутӕ та уыдис, бирӕ чызджытӕ та уыдис, кӕд уын сӕ бинонтӕн тӕссаг уыдис. Мӕ чи чи-иу сӕ кӕмӕ уыди, чи-иу сӕ кӕмӕ уыди, фӕлӕ уӕддӕр сыдысты, ӕмӕ сын иу хатт дӕр зӕгъджынӕн уӕлдай бузныг уый уыдис, ӕз афтӕ зӕгъджынӕн хӕст. Куы абон иу адӕймаг амарди, сом дыууӕ адӕймаг амарди, мӕ хатыр бакӕ, хъуамӕ сӕ дӕлӕмӕ ӕрхӕссай. Мӕ фыццаг мӕм, ну, тынг зын уыди, куыддӕр адӕймагӕн нӕ, стӕй ӕвӕццӕгӕн ӕвзӕрдзинадыл дӕр адӕймаг ахуыр кӕны. Мӕ лофтӕ сахури кӕддӕйджы сыппор адӕймаг дӕр афтӕ мӕ хӕст уыди, уӕдӕ уыди, афтӕ куы сисӕм автоматтӕй мӕ пистолеттӕй нӕ хӕст кодтон, фӕлӕ йӕхи хуызон хӕст уыдис мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уым чи уыдис, уыцы лӕппутӕ, уӕлдайдӕр та фыццаг чи басыди, уыдон уыцы хӕст рамбылдтой. Мӕ рамбылдтам мӕнмӕ гӕсгӕ ӕппӕтӕй дӕр афтӕ зӕгъдзынӕн нӕ нӕ иудзинадӕй. Уый тыххӕй сӕмӕ журын афтӕ, уый тыххӕй ма куы ӕрбаивӕзтам, стӕй спецназы лӕппутӕ ӕрбацыдысты госохранайы, ОМОН-ы, прокуратурӕйы, ма сменӕтӕ сарӕзтам, абон сӕ госохрана мах мидӕмӕ хизӕм, уыдон та сӕ разгружать кӕнын тыххӕй бирӕ уыдысты. Ма афтӕ уже сменӕтӕ сарӕзтам, алкӕмӕн дӕр уыди смена, график. Солдаттӕ дӕр иу ӕрбацыдысты иуылдӕр. Мӕ куыддӕр сарӕзтам. Афтӕ дӕлӕмӕ сӕм райдыдта сӕ вирус. Цъус, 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 цъус рынчын дӕ, стӕй нал уыди, бынтондӕр нал уыди, сӕхгӕдтой красный зона кӕй фӕхуыдтой. Нал уыдис. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ рамбылдтам, ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн мӕнӕ Хуссар Ирыстоны. Джиоты Елизаветӕ, дӕ царды иу стырдӕр тестыл цы нымайыс? Мӕнмӕ гӕсгӕ адӕймагӕн, стӕй дӕр ирон адӕймагӕн хъуамӕ ахуыфтӕмӕ ӕппӕты стырдӕр хорзӕх у мӕнӕн адӕмы хорзӕх. Адӕмы хорзӕх сӕмӕ саразын байдам мӕнӕ уыцы благотворительный акциятӕ дӕр. Чиган сӕ фенын байдаут интернеты дӕр. Мӕ мӕ сӕ фӕнды уый тыххӕй зӕгъын. Ахъуыды ма кӕнут, мӕнӕ. Сывӕллӕттӕн-иу сарӕзтам. Мӕ удысты рынчын. Мӕн дӕ бон у мӕ иу бонмӕ ӕртымбыл кӕна уыцы сывӕллонӕн. Уый осыхсо, сӕмӕ осӕо ма схус кӕна. Уымӕй хорзӕх дӕр ма сыхъума адӕймагӕн. Уый шы медалимӕ, шы хорздзинадимӕ гӕнӕн и баиу кӕнын, ӕз ӕй нӕ зонын. Вот дӕ бон у уый, мӕ шы адӕм дын просто доверят кӕнынч. Доверят дын кӕнынч, мӕ раст дзурыс, усыхсо дӕ жиппы нӕ нывӕрджынӕ, мӕ ӕз алыхатт дӕр хсӕ сӕмбойдон дард. Мӕнӕ чи у рынчын, уыдоны бинонты гортаджы сывӕрын бойдон, цӕмӕй уырдӕм дӕттой, фӕлӕ нӕ журын. Уӕддӕр гӕнӕнимӕ кӕмӕндӕр зӕгъой, ой, мӕнӕ ахӕм адӕймаг, мах йӕ ныхӕстӕ нӕ уырнынч. Фӕлӕ хъуыды ма кӕны, хос загътой, интернеты йӕ баппӕрстой кӕнӕ кӕй телевизоры разырдтой. Мӕ мингай адӕм, 1000 адӕм, 2000 адӕм дӕ ныхасмӕ байхъуыстой, мӕ усы сывӕллонӕн баххуыс кодтой. Иу мӕмӕ гӕсгӕ тынг стыр хорзӕх мӕ афтӕ хъуыды кӕнын бойдамӕ просто хъуымӕ зӕгъой. Ӕрмӕстдӕр хъуымӕ зӕгъой стыр бузныг ус адӕмӕн. Мӕ залыхатт дӕр зӕгъын стыр бузныг уын, чидӕриддӕр афтӕ фӕкӕсын бойда, чидӕриддӕр байхъусын бойдамӕ. Мӕ сӕрды кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕн у бӕтӕ стырдӕр хорзӕх. Стӕй Хуссармӕ Шагаты Ирыстоны Хуссары нӕ, фӕлӕ Цӕгат Ирыстоны усы хорзӕх ис ӕппӕты стырдӕр орден чи у, уый хуыйны адӕмы хорзӕх. Мӕ раттын чи иугӕйттӕн, иугай-иугай адӕмӕн, уый бирӕ адӕмӕн нӕй, уый Цӕгат Ирыстоны. Уый ӕппӕты уӕлдӕр хорзӕх. Сӕмӕ уый тыххӕй ма ирон адӕммӕ алы хатт дӕр аргъ кодтой адӕмы хорзӕхӕн. Дӕ сыхмӕ рохстӕ, додӕммӕ дӕуӕн сохости. Ой, бирӕ адӕмы джин, гӕнӕни херен баймбойдо кӕйдӕр зӕрдӕмӕ нӕ сӕвскӕнксе, фӕлӕ йӕ иумийагӕй куы райсой, иумийагӕй. Мадӕн уиппӕт адӕм дӕ суры куы рбалӕууой. Уӕд уымӕй стырдӕр хорзӕх ӕз ӕй нӕ зонын мӕ сӕрды схъомыл. Геннадий, нӕ рӕстӕджы ӕппӕт дунейы дӕр ис ӕндыгъд уавӕр. Украинӕйы Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операци, кӕцыйы хайад исынц ирыстойнаг хӕстонтӕ дӕр. Хъыгагӕн ыл ӕрцыд уды зиӕнттӕ дӕр. Ног азы размӕ дӕ цалдӕр адӕймагимӕ хӕстон бинонтӕн бакодтат ног азы лӕвӕрттӕ. Цы дӕ сразӕнгард кодта ацы хӕрзаудӕн акци ауадзынмӕ? Уый дӕр хорз фарста у, сӕмӕ уый тыххӕй ма бирӕ адӕммӕ зӕгъӕн чума хорз дӕр сарӕзтой, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн йӕ бирӕтӕ нӕ зонын бойдончмӕ хорз хабар иунӕгӕй нӕ сараздзӕн. Хорз хабар скоразын бойдон, уӕдӕй адӕмимӕ адих кӕнын бойдон. Фыццаджыдӕр мӕнӕн хосы уырыссагау зӕгъджынӕн хосы акцияйы тыххӕй загъта, ома саразӕм ӕй Сухырбаты Зарина. Ма мын загъта афтӕ, ома кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хурмагӕй ницы бинонтӕм ӕлджыс, нӕдӕр хуымӕтӕгӕй дам сын сӕ зӕрдӕ барухс кӕнӕм ног азы размӕ. Босӕмӕ дам уыцы бинонтӕн сӕ зӕрдӕ барухс кӕнӕм ма. Стыр бузныг Заринӕн дӕр журын, стыр бузныг чидӕриддӕр баххуыс кодта хосы хорздзинады. Уый тыххӕй ма сӕгӕй усы бонтӕ ме малыхатт дӕр баззайдысты, усы бинонтӕм сӕ басыдыстӕм. Иуырдыгӕй уыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг зын. Уд хӕзормӕ бахуыста, мӕ джолсы дӕр ис. Фынгдарджы ис, хуржин, фынгдарджы ис, сухдӕр хӕзор нисамай у. Фӕлӕ джы сыдӕр нӕй, ӕви чидӕр нӕй. Мӕ тынг зын. Фӕлӕ иуырдыгӕй та хуысӕн бузныг. Мӕ мӕн афтӕ хорздзинад сарӕзтон, мӕ сӕр хъуыды кодтон. Мӕ мӕхӕдӕг дӕр ног азы фынгыл куы бадтӕн, уӕд мӕнӕн дӕр гыццыл шинау дӕр уыдис, ома кӕнӕг мын дзы ныдайт афтӕ куыддӕр бодын, сыдӕр афтӕ, фӕлӕ мын ацы хатт шинау мах дӕр сын сӕ зӕрдӕ барухс кодтам, херын нӕ бон у мӕ нӕ зӕрдӕ дӕр гыццыл барухс кӕнӕм мӕ ног азӕн афтӕ ракувӕм. Афтӕ. Сычъова Александра. Чи дын нырма нӕ сыхӕст ахӕм стыр бӕллицтӕн цӕуы? Мӕнмӕ гӕсгӕ, алы бӕллиц дӕр адӕймагӕн хъуамӕ йӕхи мидӕг. Фӕлӕ мӕн тынг фӕнды, ӕмӕ мын цыдӕр хъуыдытӕ ис бинонты рдӕм дӕр, хсӕнады рдӕм дӕр, ома не хсӕнады. Тынг мӕ фӕнды, уый размӕ мын сӕмӕ загътон, мӕнӕ экономикӕйы тыххӕй дӕр цыдӕр. Тынг мӕ фӕнды Ирыстоны сорт хуыздӕр кӕна. Мӕ усы сорды. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕн дӕр мӕ хойбавӕрд мӕ бон у бахӕссын сӕ мидӕг, хорздзинӕдты мидӕг. Мӕ хорз исты куы саразон, ӕвӕццӕгӕн, адӕмӕн дӕр мӕн дӕр сты хсӕнадон хорздзинӕдтӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ сӕвӕрозын сӕмӕ тхемӕ сӕ куы саразын бойдон, афтӕ куы фӕзӕгъын бойдон, алы хорздзинад дӕр, дам, адӕймаг кӕмӕндӕр ӕй куы араза, уӕддӕр дӕхицӕн дӕр хъуамӕ хорз уа. Сӕмӕ Уыд хорз сарӕзтай, уӕд дӕхицӕн дӕр у приятно, мидӕгӕй дӕхицӕн дӕр у хорз. Сымӕй дӕхицӕн сарӕзтай, афтӕ мын вӕййын байдалмӕ. Дарддӕр дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, херын иу цыдӕр зӕгъон, ома цыдӕр бӕллиц мын ис, мӕ хъуамӕ сӕххӕст уа, уый мын зын у. Фӕлӕ мын бирӕ пълантӕ и, бирӕ цыдӕртӕ мӕ фӕнды саразын. Мӕн сӕ хъусын кӕнджынӕн, алчидӕр сӕ базонджынис. Кӕцыдӕртӕ бинонтимӕ связанный стох, зӕгъӕм, высоко куыд фӕзӕгъӕн личный хабӕрттӕ, кӕдондӕр сты обществоимӕ связанныймӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕд сӕ 100% мороша, уӕд чызджы процент хъуамӕ роша, ӕмӕ сӕ смох дӕр хъусджыстут. Бухгалты Анжеликӕ, цалдӕр азы размӕ дӕ бахастой кадджындӕр скульпты номхыгъдмӕ. Ныр бадтӕ дӕ зӕрдӕмӕ ввахс чи у, ахӕм адӕймагы? Нуха, кӕд кӕрӕдзимӕ ӕргом дзурӕм, адай ӕргом куыд у, афтӕ хъуамӕ афтӕ нӕ. Ӕвӕццӕгӕн ас хабӕрттӕ дӕр вӕййын бойдон хуыцауӕй дӕтгӕ. Ну мӕм афтӕ кӕсы. Ӕмӕ Хуыцау кӕд зӕгъа, хиуадоджынис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм хабӕрттыл дӕр, бинонты хабӕрттыл дӕр тыхсын хъӕуы, алчидӕр хъуамӕ йӕ рӕстӕг, уый дӕр у раст. Мӕ мамӕ гӕсгӕ ввахс рӕстӕджы ус хабар дӕр уыдис. Ойты Анна, дӕ дыууӕ хатты хицӕн номинациты равзӕрстой азы адӕймагӕй, радзур ма нын де нкъарӕнты фӕдыл, ацы хабӕрттӕ дын ӕнӕнхъӕлӕджы уыдысты ӕви нӕ? Ӕхсызгон мын у ӕви нӕу, ой, ӕхсызгон, иу хатт журналист куы уыда, иу хатт та ома посол доброй воли, мӕнӕ ошо спорты тыххӕй, мӕнӕ афтӕ добровольчествойы тыххӕй, ома. Ой, ӕхсызгон у, фӕлӕ растонӕй куы зӕгъон, чидӕртӕ нӕ диссаг кӕнын бойдон, чума мӕнӕ цыдӕр диссаг цыдӕр у, мӕм афтӕ нӕ кӕсы, мӕм нӕ ме мбӕлттӕ куы журын бойдон, кӕг ме мгӕрттӕ, мӕ человек гудо. Куыддӕр мӕм афтӕ кӕсын бойдо, мӕ не доны хос у афтӕ куыддӕр, кӕг мын исчи куы жу молодец, кӕг цыдӕр. Нӕ, фӕлӕ мӕнӕн ӕппӕты стыр хорзӕх у, фӕстӕмӕ та сӕнусы ныхасмӕ, мӕнӕ адӕмы хорзӕх. Адӕм дӕ хорз адӕймагыл куы нымайой, адӕм дыл куы ӕууӕндой, уымӕй стырдӕр хорзӕх ницы. Мӕ мын уыцы хорзӕх дӕр, чи зоны мыл алы адӕймаг дӕр нӕ ӕнды, фӕлӕ мыл фаг адӕм ӕууӕнды, мӕ ӕппӕты стырдӕр хорзӕхыл нымайын уый. Ацы наградатӕ та сты ӕхсызгон, фӕлӕ уымӕй уӕлдӕр нӕ. Цӕгъойты Анна, Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, бинонты ӕхсӕн цахӕм ахастытӕ хъуамӕ уа? Дӕ ныййарджытӕ дзы сӕйраджыдӕр цы бауынаффӕ кӕнынц? Фыццаджыдӕр мын уырыссагау зӕгъгӕ ценностӕ нывӕрдтой мӕ мидӕг. Рӕстдзинад, адӕймагдзинад. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Ирыстоны цыфӕнды бинонты дӕр, фыццаджыдӕр, уӕддӕр адӕймаджы лӕг уа, чызг уа, лӕппу уа, нӕлгоймаг, сылгоймаг, фыццаджыдӕр ахсджиаг у адӕймагдзинад. Ӕз, ӕз ахуыр куы фӕуд кодтон, уӕд нӕ къласрук ахуыргӕнӕг чи уыди, тынг ӕй бахъуыды кодтон хӕусы момент. Уӕд загъта афтӕ: Станьте там человеками. Ме уӕд нӕ бамбӕрстон. Мы мы то куыд человеками. Фӕлӕ мӕнӕ рӕстӕг рацыди, мӕ бамбӕрстон. Ӕмӕ цыфӕнды адӕймаджы сӕрды бирӕ зындзинӕдтӕ вӕййын байдайы, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ адӕймаг алыхатт дӕр хъуамӕ зайа адӕймагӕй, ома ӕвзӕр ми ма кӕна иннӕ адӕймагӕн. Сӕрды мӕ Хуыцауы раз дӕр уыцы ӕвзӕрдзинад алыхатт дӕуӕн уыдзӕнис дӕсхатт ӕвзӕрдӕр стӕй. Фӕлӕ хорздзинад куы саразай, уӕд та Хуыцау дын фылдӕр дӕр ратдзӕнис. Мӕнмӕ гӕсгӕ кӕрӕдзимӕ ӕнгом куы сӕрӕм, мӕ кӕрӕдзийӕн кӕрӕдзи хорз нӕ куы фӕнда, уӕд нӕ алкӕмӕн дӕр уыдзӕнис ӕнцон. Вот ахӕм ценностӕ, ахӕм хорздзинӕдтӕ мӕ мад ӕмӕ мӕ фыд мӕнӕн зӕрдтой, стӕй мыхуыргӕнджытӕ дӕр мӕ сын стыр бузныг. Дыууӕ мин азы дӕм бантыст уӕрӕсейаг грант рамбулыны фӕлгӕтты сорганизаци кӕны форум, кӕцы уыд ӕнтыстджын. Уымӕн ӕрмӕст улӕфыны. Нысантӕ нӕ уыд, фӕлӕ ахуыры нысантӕ дӕр. Цыбыртӕй ма мӕ радзур, цы дӕ сразӕнгард кодта ахӕм хъуыддаг ауадзынмӕ? Стыр бузныг дын дӕ фарстӕн. Ме мбӕлттимӕ базырдтам, мӕ загътам, мах бирӕ хатт уыдыстӕм, Ирыстон нӕ бирӕ хатт ӕрвыста форумтӕм, ӕндӕр ма ӕндӕр фӕсивӕдон мероприятийтӕм Уырысмӕ. Ерын та хатт мах саразӕм нӕ Ирыстонӕн хорздзинад. Споттӕн ныффыстон хосы грантмӕ куыд фысгӕ у проект. Уырысмӕ куы рвитай, Русмолодежь афтӕ хуыйны. Молодежь фӕсивӕд чи курировать кӕны Уырысы, уыдон. Уыдонмӕ вӕййы конкурстӕ. Ӕмӕ дын дӕттын чыхсо, кӕд сӕ зӕрдӕмӕ фӕсӕуа, сы ныффыстой уый, сыдӕр мероприятие раз, кӕд сӕ зӕрдӕмӕ фӕсӕуа хорздзинад уый, уӕд дын ӕй дӕттынч. Фӕлӕ Хуссар Ирыстонмӕ нӕ дӕттой иу, се ннӕ. Тыххӕй ма мухыстам юридикон ӕгъдауӕй ӕндӕр паддзахад. Мӕ уыдон сырдтой махӕй ӕндӕр ӕрмӕст нӕ паддзахадӕн дӕттӕм. Мӕнӕн нӕ фӕсивӕдон комитет дӕр къух радта, уыдон дӕр фӕзырдтой, стӕй мӕхӕдӕг дӕр ныффыстон, мӕ бон куыд уыдис, сӕмӕн нӕ хъӕуид, хемӕ мухмӕ ницы сӕ фӕсивӕдӕн. Мӕ пъятница куы вӕййын уӕд иуылдӕр вӕййын горӕты пробка. Мӕ иуылдӕр сӕм бойдонч Зӕджыхъӕумӕ, цӕмӕй баулӕфуй. Мӕ тынг фӕндыди, цӕмӕй хом дӕр истоса. Мӕн бирӕ хорд форстой, уырыссӕгтӕ дӕр, ӕндӕр нацитӕ дӕр форумтӕ. Ола ма ихот дирва Ирыстон шы хуызӕн у. Шыджы бойдон ма. Урдӕм сау сами активный молодежь рарвитын бойдон. Мӕ тынг фӕндыди зӕн. Хордӕм уыдон дӕр ссӕуой, стӕй нӕхи фӕсивӕдӕн дӕр. Босӕуой, фембӕлой ӕрмӕст уроктӕ ӕмӕ лекциотӕ нӕ вӕййы, нӕ. Мӕн афтӕ неформалонӕй, ермох куыд бодӕм, афтӕ бодыс. Мӕ, дам, чи фӕнды дӕр президенты юнг. Мӕм форсто дӕттыс, фӕлӕ ма дыууӕ сохосторыс, дӕхи форсто. Мӕ уый дӕр уже адӕймагӕн тынг стыр стӕр, сӕмӕй смох куыд личность афтӕ стыр кӕноты, усы неформалон общение у тынг хорз. Мӕнӕ фӕндыди афтӕ зӕгъын, ӕндӕр мӕ хъайтарты дӕр ӕрбакӕнын, экономистты дӕр, историктыл дӕр, иуыл дӕр, алшӕуыл дӕр азурӕм. Мӕ тынг фӕндыди ахӕм хабар саразын. Ковид райдыдта, фӕндӕгтӕ сӕхгӕдтой. Куыд саразӕм? Низ низ ложын горӕтмӕ. Фӕлӕ дӕр стыр бузныг ме мбӕлттӕн дӕр журын. Кӕд уын уӕддӕр лосты усы продукт, усы нӕ хӕрдӕй шы хъуымӕ саросой, сывӕллӕттӕн хъуымӕ фӕсивӕдӕн хӕрын, хӕрын дӕр бакӕной, дӕр палаткӕ дӕр алцы дӕр ссыдысты. Стыр бузныг мӕн носыди тынг хорз. Мӕ мӕнеттӕ ма ноджы иу лӕппу рамбылдта. Мӕ иу къуыри мӕнӕн уыди уынджы алчидӕр ссыди. Мӕнмӕ чи кастис фӕсивӕдӕн премьер чи уыди, ахӕм адӕммӕ бирӕ ма фӕзӕрдтон. Мӕ иу ӕрбацыдысты бон иу дыууӕ адӕймаг ӕрбацыди. Стӕй изӕры та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕсивӕд дӕр фӕнды, чи иу кинотӕ дӕр иу баиу кодтам, иуджы киномӕ кӕсы, иннӕ волейболӕй хъазы, стӕй изӕры арт дӕр скодтам, ныхас, дискотекӕ. Сӕмӕй улӕфгӕ дӕр бакӕнуй ма зонгӕ дӕр дӕр бакӕнуй. Сӕмӕй ку сӕугӕ дофта мо зӕгъуй ма ӕрмӕст баулӕфӕдтӕ ма мӕнӕ интересно фа. Сӕмӕй сӕдӕр имӕ дӕр охӕссо. Ума ма форум ма къори ку фӕши. Иннӕ иннӕ лӕппуй къори райдӕдта. Тедети Азамат. Уи дӕр уагъта форум йӕ сӕрӕнбон бирӕ. Ма дам мемӕ баззай. Ома уӕддӕр мӕнӕн бирӕ уыди ме мбӕлттӕй мемӕ уыдон ошыдысты ма дам мемӕ баззай ма дам ошы къуыри дӕр. Сӕм хорз мӕ мӕ бон уыдис афтӕ отпуск кодтӕн. Сӕм хорз мӕ ибоны фӕстӕ мӕнмӕ чи уыди, уыдон фӕстӕмӕ ссӕуын райдыдтой. Сӕмӕ мӕ дам къустӕ дӕр ӕхсдзыстӕм, уый дӕр дам, фӕлӕ дам нӕ ныууазут. Уый ацы зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Мӕ фӕстӕмӕ форумӕ уыцы хабар ссыдис Начърепайы, Олег Къуайсайы цур. Мӕ той фӕстӕмӕ сӕ мадтӕ сӕ фыдтӕн загътой, акӕнут нӕ фӕстӕмӕ уырдӕм. Мӕ йын ныллӕгъстӕ кодтой, мӕ сӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныууагътам. Мӕхи уӕд бамбӕрстон, зӕгъын, фӕсивӕдӕн кӕмдӕр нӕ бон у фылдӕр дӕр аразӕм. Кӕд афтӕ тынг тӕхуды кӕнынц ахӕм бынаты лӕууынмӕ ноджы, уӕд. Мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕсивӕды комитеты дӕр фӕнды тынг ахӕм хабӕрттӕ аразын. Стӕй уый фӕстӕ дӕр ошыди, ошоз дӕр джошыди. Ну, уый горӕты уыди, фӕлӕ уӕддӕр ма тоджы Шӕудженис, Шӕудженис тоджы ахӕм форумтӕ бирӕ фӕсивӕд нӕм кӕй фӕнды саразын, мӕ мӕ тынг уырны, мӕ дарддӕр дӕр араздзысты, мӕнӕн тынг ӕхсызгон вӕййы алы хатт дӕр. Кӕд мӕнӕ исты бахъӕуа, ӕз дӕр алы хатт дӕр фӕкӕсдзӕн. Кӕд ӕмӕ ды спортачы фӕстӕмӕ архайыс, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ дӕ вас фӕфылдӕр и. Дывӕттӕ 100 килограммӕй фылдӕр. Родзырмонӕн кӕдӕхи куыд ысмала кодтой, родзырмон дӕ сусӕгдзинӕдтӕ. Стыр бузныг Давид Вӕттигӕн хосы фарста бирӕ бирӕтӕ цымыдис кӕнджын. Ерын та гыццыл онордтам, фӕлӕ та сӕрдмӕ мӕхи фӕмӕллӕг кӕнджын. Фӕлӕ иумиагӕй куы сисой, уӕд уый сӕгӕй дӕр 102 кило уыдис мӕ аз. Уыди тынг ӕвзӕр. Ӕрмӕст хуызмӕ гӕсгӕ нӕ. Фӕлӕ ӕнӕниздзинадмӕ дӕр. Райдыдтон бирӕ фӕфарстон интернеты дӕр куыд сы. Базыдтон, фыццаджы дӕр хъӕуы хӕрдмӕ ркӕсын. Адджын ӕмӕ ссадимӕ шу. Уымӕ хъуамӕ кӕсой мӕ бирӕ ма хӕрой. Зӕгъӕм, иу сникерс у, иу сникерс. Адджын сникерс. Дӕс круг стадионы. Ахъуыды ма кӕнут, 10 круг цы хуызӕн зын у саразын. Мӕ иу сникерс бахӕрын. Уый мӕ сты ӕмхуызон цыдӕр. Сӕлзурӕг уый, цӕмӕй кӕд дӕ фӕнды мӕ дӕ уаг хорз уа, уӕд хъуамӕ хӕрдмӕ кӕсай, хӕрдмӕ дӕр ӕмӕ нуӕзтмӕ дӕр, раст мын ӕй куы зӕгъон, уӕд хъуамӕ кӕсай ӕмӕ гӕр машы хуызы ма кӕнай. Херын сымах стут ӕвзонг адӕм, фӕлӕ азтӕм гӕсгӕ уӕддӕр фылдӕр актуалон свӕййын байдайы адӕймагӕн ацы хабар. Мӕ кӕд искӕй интерес кӕны, уӕд мӕнӕ сӕ загътон, хӕусы хабӕрттӕ куы сараза, уымӕ ссад адджын койса йӕ хӕрдӕй, йӕ нуӕзтӕй алкоголь куы айса, уӕд ын фенчондӕр уыдзӕн. Стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гыццыл спортзалмӕ куы ссӕуай, лижӕмӕ куы ссӕуай, уый та ноджы хуыздӕр. Мӕ ма ӕз дзурын, хуызӕн дӕр хорз у, куыд адӕймагӕн. Мӕ ма де нӕниздзинадӕн дӕр хорз у. Мӕ уый размӕ спорты кой кодтам, спорт уый тыххӕй у хорз. Спортӕй, футболӕй ахъазыдтӕ, борбӕй рахӕссыдтӕ, тренировкӕмӕ ацыдтӕ. Уӕд фӕстӕмӕ ссӕуыс, мӕ дын дӕ мидӕг и хорз. А тренировкӕ кодтай, мӕ дын у хорз. Раст ӕмӕ тамакутӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕвзӕрдзинӕдтӕм кӕсут афтӕ дардӕй. Мӕ зӕрдӕ ын хӕй зӕгъы. Уый тыххӕй мӕ гӕнӕнимӕ дӕм афтӕ кӕса, ома хорз у, куыддӕр у, цыдӕр у, фӕлӕ нӕ. Куыд уыныс Ирыстоны сомбон? Кӕд мын мӕ хъуыды фӕрсут, уӕд мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ мах уӕддӕр схъомыл стӕм хӕсты фӕстӕ. Хӕсты фӕстӕ мӕ фӕнды зӕгъын, ирын мӕнӕ школьниктӕ стут, мӕ босӕут, сахуыр кӕнут, росӕут асфальтыл нормально. Мӕ мӕ зӕрдӕгон ис, мӕнӕн тынг ӕхсызгон уый. Мохтой кодтам афтӕ. Скъоламӕ, дежурство. Абон скъоламӕ хӕсты сугдӕ. Сомта къуымар бахастай сугдӕ. Ӕмӕ дежурство. Ӕмӕ къума скъоламӕ сугтимӕ фӕсау. Сӕмӕ кӕнӕг джуди возол. Все нӕ джуди одоблени. Мӕ зын рӕстӕджы схъомыл стӕм. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕмдӕр охродӕй дӕр, кӕмдӕр сорды мидӕг дӕр. Фӕлӕ мӕ уырны, мӕ цы мох поколени куы рбацӕуа йӕ кормӕ, уӕд мӕ сорт фӕхуыздӕр уыдзӕнис. Уый тыххӕй ма смох рӕзут сабырдзинады, хорздзинады, кӕсут, куыд хъуамӕ уа хорз, куыд хъуамӕ уа ӕндӕр рӕттӕм кӕсут, интернеты дӕр сӕ фенут, куыд хъуамӕ уа сабырдзинады. Интернеты ил дӕр афтӕ зончы взӕр, взӕр дӕр джифӕлӕджы хорз дӕр бирӕ ис. Дӕ бон у феной бирӕ цыдӕртӕ. Мӕ мӕ тынг уырны, мӕ смох поколени куы рбацӕуа йӕ кормӕ, властмӕ дӕр. Уӕд бирӕ стӕртӕ Ирыстоны хорзмӕ фӕивджысты, фӕсовременный дӕр уыдыстӕм, розмӕ дӕр осӕуджыстӕм. Мӕ курӕг дӕн уӕ традицитӕ дӕр хъуамӕ ма рох кӕнут. Охӕм сомбон уынын ӕз Ирыстонӕн, охӕм будущий уынын, ӕмӕ мӕ хӕусы будущий тынг уырны. Дӕ уарзондӕр ирон зарӕг? Мӕ уарзондӕр ирон зарӕг у, растонӕй куы зӕгъон, сымах кары куы уыдтӕн, уӕд-иу площады цыдис концерттӕ. Чи нӕм кӕса, уыдон сӕ хъуыды кӕнджысты Звездный юг-ы концерттӕ. Мӕ сӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг мӕ зӕрдӕйы баззадысты. Мӕ ма тынг уарзын Сагкаты Валерийы зарджытӕ. Уый дӕр диссаджы зарӕггӕнӕг уыдис мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ йын йӕ зарджытӕм куы байхъусай, йӕ зарджытӕм нӕ, уӕд адӕймагы ахизын байдауынц. Иуырдыгӕй куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд кӕд фыст сты. Херым адӕм сынкъарӕн хъуамӕ сӕвзӕрын кӕной, зӕронд фыст сты. Гитарӕимӕ бады, сӕгъды, кӕнӕ кӕд интерес кӕны интернеты снобират кӕнут Саккаев Реквием. Мӕ галуанты Людайы стихыл фыст у, мӕ фыст у, ома сӕгъдынч фӕдис, сӕнгарджытӕ нӕ Иры сӕгъдынч сӕрибар кӕнӕ та мӕлӕт. Дыууӕ хатты нӕ райгуырджын Ирыстон, дыууӕ хатты нӕ батайджын йӕ фӕд. Мӕ зары, ома мӕнӕ нӕ махӕм хабар ссӕуы, мӕ кӕнӕг фесӕфджыстӕм, кӕнӕг баззайджыстӕм. Мӕ молхоттар куы хъусын бойдан, уӕд мӕ хъуынтӕ басчыслӕм бойдан. Стӕй джохӕм къодыртӕй площадмӕ рахызтысты ирон чъребайы лӕппутӕ хивӕды рӕстӕджы, Владе Венуститы. Мӕ флогам поканынч мофтамӕй фрунтмӕ сӕуынч, ахӕм къодыртӕ ис. Мӕм бокасут, фенджыстут ӕй, зӕрдӕ фӕсӕуджи мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ ппӕты тынг уарзын усы дзорӕг. Дӕ уарзондӕр ирон фыссӕг? Афтӕ зӕгъӕм ма, Къостоимӕ иуылдӕр схъомыл стӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алкӕмӕн дӕр Къоста нӕ сӕрды цыдӕр фӕд ныууагъта. Къостамӕ фӕстӕмӕ бирӕ хатт сӕмбӕлдӕн. Гыццылӕй йӕ фӕрсӕм, алулай, стӕй стырӕй, стӕй стырмӕ. Бынтон адӕймаг куы сыстыр вӕййы байдауы, уӕддӕр куы фӕрсын байдауы, зын сӕрдын уыдис, фӕлӕ ахӕм диссаджы цыдӕртӕ ныффыста. Куыд фыссӕг, афтӕ уыди тынг тыхджын. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕппӕты тыхджын Ирыстоны. Фӕлӕ ма мӕнӕн сӕуы Хаджеты Таймуразы сфӕлдыстад мӕ зӕрдӕмӕ. Тынг рӕсугъд, тынг аив фыст кодта. Зӕгъӕм, иу стихын уыди уырыссагау разурджан афтӕ фыст у: «Я горец, и как мир не велик, не широк, он виден мне с горного склона, и здесь моя родина, моей жизни исток, в горах моего Ирыстона». Афтӕ диссаджы фыст кодта мӕ сӕйӕхат бафӕрсын байдам, мӕм тынг ӕхсызгон вӕййын байдав афтӕ патриотиконд, тынг рӕсугъд фыста. Оптимист ӕви пессимист? Мӕнмӕ гӕсгӕ, ошешорды оптимист куыннӕ уай. Бирӕ чидӕртӕ зӕгъын байдӕ, ома чидӕр хорз сӕры, алчидӕр нӕ хӕсты хӕст кӕны, алкӕмӕн дӕр йӕхи проблемӕтӕ ис. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ алы хатт дӕр хъумӕм оптимисттӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕз дӕр фылдӕр оптимист дӕн. Ауарзон дӕр ирон традици. Ирӕттӕм уыдис ахӕм традици, зиуы традици. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ сӕмӕ сӕ кӕд нын сорты мидӕг алыхатт нӕ бонты сын байдауы иузинад, уӕд ыл кофтӕ куы хъуыды кӕнӕм, ахъуыды ма кӕ, ирӕттӕ кӕд рымысыдысты нӕ хӕусы иузинады традици, зиуы, ома абон идӕн кусӕнтӕ, сомтой дӕуӕн, иннӕ бонтой мӕнӕн. Мӕ сӕ иугӕйттӕ куы кусӕм, уӕд сӕ кусджыстӕм бирӕ. Фӕлӕ та куы баиуӕм, уӕд та нӕ бон у фылдӕр. Мӕ кӕд дӕ бон у уымӕн баххуыс кӕнай? Абон ды йӕ суры балӕудтӕ, сомито дӕ суры балӕуджынис. Мӕ нӕ фыдӕлтӕ ӕдылытӕ нӕ уыдысты, ахӕм хорздзинӕдтӕ мӕ сӕм ахӕм традицитӕ уыдис, мӕ зиуы традици ппӕты фылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ уый тыххӕй сӕумӕ адӕмы ирӕтты иумӕ кӕны. Мӕ мах дӕр иуылдӕр иумӕ суӕмы, хӕрзы хорзӕх нын Хуыцау раттӕд. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Алан уӕрӕсӕгтӕ куыд седу сизырдта. Сойгӕ фӕкодтат, куыд ӕм кастам, афтӕ. Тынг ӕхсызгон мын уыди Тыбылты Аланы хуызӕн адӕм Ирыстоны кӕй ис. Мӕхӕдӕг дӕр ууыл архайдзӕн, цӕмӕй йӕхи хуызӕн хорз адӕймаг суон. Ардӕм ӕрбацӕугӕйӕ базыдтон Тыбылты Аланы. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Ахӕм формат дӕм фыццаг хатт, фӕлӕ фыццаг хатт сывӕллӕттимӕ нӕ кусын, ӕргом ныхас нӕ кӕнын. Мӕ алы хатт дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕмбойдӕуы, афтӕ семӕ фӕныхас кӕнын. Мӕ мӕ тынг фӕндын байдауы, цыдӕр сын сӕ сӕры цыдӕр баззайа, цыдӕр хорздзинад сын раттон сӕрды мидӕг, чи зоны, сӕ исчи бахъуыды кӕна уыцы хорздзинад. Мӕ дарддӕр йӕ сӕрды мидӕг ӕрхъуыды кӕна, куы йӕ бахъӕуа, уӕд мӕ афтӕ бакӕна. Тынг мӕ фӕндын байдау, мӕ мӕ бон куыд уыди, афтӕ семӕ фыццаджыдӕр фӕкодтон ӕргом ныхас, раст ныхас, куыд мӕ бон уыдис, афтӕ. Зын фарстатӕ дӕр куыннӕ уыдис, фӕлӕ мӕ бон куыд уыди, афтӕ сыл комкоммӕ жуапп кодтон. Примеры куыд? Дыууӕ хатты. Ой. Зӕгъойты Анна. Ой. Оптимист ӕви пессимист? Never.